APHLC abarim a-candidate Sar-im Teron BJP asong along kachepa-okdun-etlo pu ke ahok alam kali pusi lamklar kachipi. Sar-im Teron ahok, alangli BJP asong along chepa-okdun-etlo pu akoi kipi ke kedamtang niphai 6 Phre achiklo arni Diphu rongsopi CEM Tuliram Ronghang ahem an Chinthong arlo kacheleng atovar kaheno kilit pik ajoine pinpur alo mate memorandum alo kipi kapajirdam chot. Labangso arni Chinthong MAC CEM Tuliram Ronghang, Avijit Kro, Headsing Rongphar, Bidya Sing Engleng aphan chetongsi mohor epak kachenep ajoinesi social media WhatsApp group heihui along pachethang ponthap chot lapen APHLC asong pen nangterek ponpo lapen neli Chinthong APHLC a-president lo pu lam asap ta ningje pon longlelang, anparta APHLC asong pen ansosesi kapangtang ponjilang lapen APHLC asong pen chekak ingtungte BJP atum jakong nangkepabobdunji aphansi adak nangkachejokdun pinaklo. Non Karbi akhei kachingthur apor si alangli ta kamanghujilang pu thuke asap ta matha ponpe. Lapusonsi pherangke athengno Teron asangho pen lamklar si pipon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang ahem along kahumri dam alam non malom social media along neliphan BJP dun-etlo pu kapachethang labang ke ahok kali. Alangli hem neli kedam ke Chinthong arat tovar me lang akesung ajoine rat atum neliphan kepu je party chipupe pin pen a party tin opposition political leader atum sitame tovar lapen la hospital Chinthong along rat akesung along kapejokdunji aphan ke ruling gov atum aphan puhur nangji pu laso pressure neliphan rat atum nangkepusi neli ta khei apharman rat apharman si karjap penang apotsi ethevet alam sitame rat apharman CEM angno choningri pidampo pu kamatha ajoine pensi neli Diphu damlo. Diphu dam pensi neli CEM akehai Tuliram Ronghang angno lapen ilitum local MAC akehai Avijit Kro angno dak Chinthong atovar kesung alam neli pinpursi alanglitum aphan choningri kanglo. Je laso atovar prapjin pen selam nangpo pusi neli choningri kanglo. Lapen akehai CEM sitame alangli sitame nangchechakdunlo je tovar abangke Haba Ingti pen Rongjangphong labangso adak abangke kilometer 35 laso adak abangke prapjin pen tovar abangke longvekpo pusi alam chak nangchipidunlo. Lasi ladak kamanghu nangji alam ave, je neli BJP dun-etlo puke kamanghu nangji alam ave, neli dunde. Lapen CEM akehai atum sitame BJP arat atum sitame neliphan hadak BJP nangdun nangji puke kelet kelat ta neliphan arnene. Labangke bang aphan ta anong juno pajunono. Lapen CEM akehai a Facebook page along sitame BJP nangdun-etlo pule bang ketok kali. Puthe APHLC Chinthong ex candidate pen ning arong pensi chetonglo pu alamsi ba alangli ta tokchot anat, lasi alangliphan ta ilitum anong no kejun nangji alam thangta ave. Lasi neli parnisi kedam alam abangke lahenlo, neli BJP kedun kali, neli APHLC si dothipji.